kapwtih, pwe ke wia kin patohwan simpwihni sehr tikitik wet. Ni ansou ka ma se kin patohwan likei komwi, ma se kaladahr omwi FSM President, luwa oh karakarahk kalahngan ong kupwuromwi. Oh se sohte pahn patohwan manokehla kupwuromwi kalahngan me sansalong kiht men riri pwukat. Kalahngan lapalap. Eri maing ko, kumwail pwuraiki. Eri maing ko, mendahte kaunen sukuhl me mahsen karuin kahpwal, pwehki sapwellimomwi e tohtohn sukuhl, kalahngan lapalap ie. Kalahngan patohwan ohpis kepina de Honorable Marcelo Peterson. Pwehki sapwellimomwi tuht ong sukuhl de kompoak kaperen me kin inenen sansal nan Pohnpei. Sapwellimomwi tuht ong sukuhl de kompoak kaperen me kin inenen sansal. Ni ansowohte, kiht pwihn en seri wet kapingki mehlel oh sohte pahn manokehla utuht me komwi ieiang kiht ni Education Day. Ni komwi iang kiht, iang kiht, iang komwi. Komwi oh tohrohr maing kepina, komwi, komwi, kalahngan. Tes, tes. Aht kaping kalahngan pil pahn doke me kan sukuhl en Pohnpei me tohtohki nan duwar. Pwehki soahng kan koaros me komwi me kin kaweidki, ken pahn kamarain kalahngan lapalap. Aht kaping ong TPDC oh sapwellimomwi staff kan nan ohpis. Kalahngan ong kupwuromwail pwehki kaweid oh tohtohki kan me kumwail kin sawaski nan sukuhl kan. Aht kaping pahn pil doke mehlel luhkemen lap de government en wehin Kiti. Pwehki soahng kan me ohpis kan kin sewesehki center wet nan pahr sukuhl kan, kalahngan lapalap. Aht ngehi kapwurehda pil pahn doke mehlel Rosa Kiti. Pwehki omw kalahngan me sansal. Ni mwomwen welian sahpw wet, me program en ECE e doadoahngki erein sounpar 10 samwa ni sohte isail. Kalahngan en kupwuren Rosa, oh se sohte pahn manokehla. I pil men pekihte omw kalahngan, seri me pahn patohdo mwurin met, en kak iang peki kamwahu wet nan wasa kiset. Kalahngan lapalap me I pil men patohwan doulahte oh wia aht kapingo Mrs. Willie Santos, pwehki omw kin sewese kiht, ahpw mehlel iang seri kan me anahne tohrohr. Se pahn wen doadoahk laud, me komw wiahiong kiht nan pahr wet, kalahngan en komwi. Kaping kaping doke pwihn akan nan wada Pohnpei Legislature. Pwehki omw padahk pak doadoahk sang kaudok nan doadoahk. Pwehki sohte kapakap, se maraut me wia kawi pahn sampah wet. Oh se kapakap me ehu program me pahn apwalda. Oh se dahme pahn apwalda kanenai. Pwe program o dohki me kanehr. Oh den mwur kanenai pahn kamwahu me duwehte kiht me kesempwal, kalahngan lapalap. Aht tungoal kaping kalahngan pil pahn doke pahpa nohno mehlel. I sohte kak pwadekada kalahngan kan me kumwail wiahiong kiht nan pahr koaros. I sohte kak kapaiada kalahngan wet pwehn kak wamwahu nan sipwelenetik kan oh lelehr wet. I pahn inou, kalahngan lapalap. Kaping kalahngan ong lel mwahu oh marain. Pil pak tohto, kamwomwki, se kin tohtohla ia pwapwa apwal, ahpw kumwail kin naineki kalakama oh tohnmetei. Ih me kahrehda me wia at kapingkalahngan ong kumwail, oh de tohto pahn mengkihla tohn koaros me dehr alehda kumwail. Kalahngan lapalap. Kalahngan lapalap. At tungoal kaping me pil pahn doke mehlel nohno kan oh pahpa kan me keieu pwarseken patohdo iang SOS Center wet. Oh tohto kan, tohto, mehlel sohte kin mengei aramas emen SOS, sohte pweipwei. Kaping me wia tungoal kaping, pepet, peinana stor, pwehki ansou tohto pepet, tohto kin kiht mire kalahngan lapalap nan stor. Ngehi ahi pwon pwehki sawas kan, kumwail, tohtohki, sohte kalahngan lapalap. Kaping ong tohn center kan koaros me patohwan kiht wet oh koarusie me kapwaiada kasarawi en rahnwet. Kalahngan lapalap. Kaping ong aramas koaros. Karaun ko, iet me karaun, tungoal sakarada, oh dahkan me sohte itar, ahpw ketin kupwurehki me sohte patohwan me pwunod, oh sakaiok oh pwunod, kalahngan en kupwur koaros, rehra tungoal sakarada. Kalahngan en kumwail seri ko, kapahngak mwahu, Rosa, kitail peneinei ketikihong ah seri kan. Mwo poakepoake. Nan ire kensou sapwellimatail program, pil iang komwi me pahn pil wiawi sang irail seri me koasoakoasoia rahnwet kan.